A ništa, pozdravit ćemo sve koji nas gledaju. Krećemo sa 1 protiv 1 i 1. Nisu 2, neće 11. Tužili dečki. Ideja je ta da iskoristimo neki, ajmo reći, moj zadnjih 25-30 godina minuli rad, što u sportu, što u show biznisu, da probamo staviti zanimljive, interesantne ljude pred ovaj mikrofon i da napravimo jedan, pa mogli bi čak reći neuobičajen razgovor sa njima. Ne? Tako da, evo, to je između ostalog i tvoja ideja, ajmo reći, tvoja beba, tvoj prijedlog s kojim sam se ja složio i koji mi se sviđa i vjerujem da bi mogli napraviti nešto zanimljivo i interesantno na ovim prostorima vezano za taj oblik, način komunikacije između mene, to jest mog gosta i mene. Da, moja ideja je da stavimo ono što ti već imaš, što si ti već započeo, znači sve one razgovore koje si vodio u autu sa ljudima i uvijek na aktualne teme ili na neaktualne teme ili vezano uz prošlost tih ljudi ili neke dostignuća ili neke uspjehe i to si sve uspio staviti nekakav format koji je bio vrlo interesantan i vrlo slušljiv, vrlo onak zanimljiv za slušat i mislim da je dobro da se, evo, recimo na ovaj način to sada ponovo pokuša replicirati i da dovedeš ljude, ali prije ovih svih zanimljivih, evo, ja sam tu za ovu prvu nultu da zaigramo, da započnemo sezonu svega onog što slijedi. Ali ovo nam je, evo, sad istraživanje formata općenito i evo, pokušaj da razgovaramo, da bude to, eto, zanimljivo, ako budemo uspjeli u tome. Pa, probaj. Da, zanima me, evo, baš bi ti volio postaviti prvo pitanje, zanima me kako ti, znači otprilike znaš koji krug ljudi poznat, znači to je sport, glazba, show business, bla bla. Kako si ti zamislio, ili ti si ipak idejni začetnik, idejni tvorac ovog 1 kako si ti zamislio, evo čisto samo da kažeš ljudima, kako si ti zamislio taj razgovor, koncepciju, kako bi to izgledalo, jer definitivno, gle, ljudi su navikli otprilike recimo na sve formate. Zanima me što si ti smislio i zamislio ponuditi ljudima nešto novo. A nije to stvar ničeg novog. Mislim, novo. Nema to ništa novo. Topla voda izmišljena. Danas je ti imao jednu situaciju. Jedna situacija je bila takva da ti je neki gospodin prišao na cesti, ili tako, i kaže, zakaj više ne komentiraš? Zato što nema nikakve borbe zbog situacije, zbog svega. Ne održavaju se borbe i ne komentiraš. I onda je ubacio jedan odličan detalj. Kaže, joj, baš ste mi zanimljivi. Kaže, baš govorite vrlo jednostavno, baš vas je zanimljivo slušati. Da, rekao mi da u principu kad komuniciram preko televizije da me osjeća ono kao da sam u dnevnom boravku, da sam otvoren, iskren i da ne trudim se upotrebljavati puno pametnih riječi da ispadnem sad nešto super inteligentan. U biti sam ono što jesam. Ne? I to je zanimljivo. Evo, recimo, tu energiju treba prenijeti, taj smisao. Znači, u tom je bila poanta. Znači da se, recimo, i onih to sad što si radio i sa Rađom kad si imao isto na intervju, užasno zanimljivo bilo slušati. I ljudima je to odmah sjelo, nije bilo tehnički dobro snimljeno, jer je normalno u autu snimano, nije bilo svjetla, kamera je bila obično sa mobitela i odmah je zvuk znači nije bio dobar mikrofon i
to je recimo umanjilo doživljaj. Ali interpretacija, znači sama priča i sam kontent, znači sam sadržaj je bio odličan. I to je bila osnovna ideja. Znači da probamo nekako u kapsulu staviti sve to što potencijalno sjedi. Recimo, koliko sam uspio čuti, iako ne poznam ni Rađu, ni ne znam, dosta malo znam o svemu tome, bilo je zanimljivo slušati sve te neke događaje koji su se stvarno dogodili, koje je prošao, koje je proživio, to iskustvo životno. Odlično, fantastično. I sad recimo da je bilo i više vremena, ili da je bilo recimo, i mislim da imamo osjećaj da ste mogli puno više razgovarati na tu temu nego što ste uspjeli uhvatiti. Mislim da bi to bilo još bolje, recimo kad bi se osmislio neki koncept, plan, scenarija. Tako da scenarij. Možda i ne. Možda ovak je dobro dat priliku da se priča o tome otvoreno, a onda kasnije probati tu igrat se sa, možda malo rezat, ili ostaviti priliku za, recimo, za novo snimanje, za novi nekakav... Dobro, gledaj, mislim da u startu moraš imati, to je bar moje mišljenje, u startu moraš imati neke možda drukčije teme od uobičajenih na koje su ljudi navikli čuti od tih ljudi, ali napraviti si nekakav čisto kratki scenario, neke teme koje bi obradili, koje možda netko s njim nije obrađivao, i tijekom razgovora, ako se sjetiš nečega, super, ne? Nešto totalno novo, ne znam. Pitaš ga, ne znam, sam mi ne pada na pamet, ne? Ali nešto Bitno je da ti padne na pamet dok razgovaraš. I stvarno nije bilo, u cijelom razgovoru nije bilo neugodnih tišina, nije bilo prekida. To je opuštena atmosfera. I bili ste sami. To je tako, da, to ti je moja prednost, što ja sa svim tim ljudima s kojima sjednem, ja ih nisam vidio na televiziji, pa da ja ih znam. Ili godinama, ili mjesecima, ili smo proveli neko vrijeme zajedno da možemo razgovarati na takav način. Tako da, ajmo reći, to je neka moja prednost, ne? Ali taj krug ljudi koji imaš i stvarno veliki, možeš, koliko sam uspio vidjeti, koliko već 10 godina se nas dvojica znamo i kumovi smo, pa opet znam da ti je, znači, taj spektar ljudi koje poznaš, stvarno poznaš uvijek iz nekakvih okolnosti ili sportskog ili, što si rekao, nekog drugog života, stvarno širok. I normalno da se tu iskustva na najbolji način mogu prenijeti. Pa je, zato što, gledaj, ja sam ti ovako u sportu sam, evo, već 30 godina. U tom nekom glazbenom poslu, glazbenom biznisu sam bio nekih nekih 7 godina. Tako da, imao sam prilike, ali govorimo u smislu vrha, top, ne? Znači, bio sam, ne znam, sa Dinom Dvornikom, sa E.T.em, sa Ivanom Banfić, kada su bili najslušaniji, najpopularniji, tako da, tu su se stekla neka poznanstva, povjerenja, tako da vrlo lako se može doći do tog velikog broja ljudi, ne? Tako da, razgovarali smo, pa nam je obojici palo na pamet zašto to ne iskoristiti, pa čisto ih staviti pred mikrofon i s njima porazgovarati o nekim temama, stvarima o kojima do sad nitko s njima nikad nije razgovarao, ne? No. Ne znam, možda njihovim strahovima, ne? Naravno, to je već osjetljivo, intimno, zato jer u principu svako se boji pričati o nekom svojem strahu, fobiji ili šta ti ja znam, ali onak da je to intimno, duboko i da čovjek, ajmo reći, možda po prvi put čuje nešto novo, ne? No, to je odlično, da. Evo, recimo, mislim da će biti stvarno prilika za takvim razgovorima, samo i treba sad... Ti mene možeš pitati nešto duboko, intimno. Mislim, sve smo mi te teme već prošli, mi možemo to samo ponoviti. Znači, mi nismo, pa smo prošli. Imamo mi još fajn tema, ali kažem, non stop se stvaraju neke nove situacije, non stop se stvaraju neke nove prilike, evo ti sad i dalje ne izlaziš iz svega onog što se do sad radio. I dalje si u nekakvoj vrevi događaja sa ljudima, treninge radiš, znači redovito, u dvorani si svaki dan,
Znači, kad si bio full i u natjecateljskoj razini i evo sada, svaki dan si u dvorani. A to mi izgledao, a gled, to ti je normalan neki slijed i tijek događaja, samo se u principu nastavio, naravno nisam u dvorani kao natjecatelj, nego sam više kao nekakav trener, motivator, netko tko, ja sam prije radio na sebi, sad radim sa drugim ljudima na njima, znači sad radim na nekome, ne? Sad nekom pokušavam pomoći da napravi nešto od sebe, tako da... ali pazi, evo, recimo ja treniram 3 puta tjedno i ujutro se probudim, vidim tebe, ti već u 7 sati, znači stavljaš video, već trening je u tijeku. 6. Dobro. Znači, trening je već u tijeku, znači, ljudi rade, ti već radiš s njima, koja je to već motivacija nekome ko se ustane ujutro u 7 ili prije 7 ili pola 7, već vidi da netko u tom vremenu već nešto radi. Šta? To ti je u životu u principu znaš i sam. To ti funkcionira, ali sve. Spavanje, dizanje, hranjenje, trening, bilo kakva obaveza, posao, hobi, ne znam nija što, to ti sve se svodi na naviku, adaptaciju. I to ti je to. Znači, kad se navikneš dizati u 5, pola 6, to nije problem. Jednostavno ti se porihta tvoj unutarnji sat i ti se dižeš bez budilice, bez sata. Ne? Kad navikneš jest, to jest biti gladan jedan veći dio dana, to ti nije problem. To sad radi. Jedan i drugi smo na intermittent fastingu. Tako da sve ti je stvar navike i adaptacije, to pokušavam, znaš šta, radeći s ljudima, pokušavam ih resetirati i reprogramirati na neki način koji sam ja već isprobao, a dobar je. Da. I pokušavam prenijeti neka pozitivna i dobra iskustva iz svojih života na ljude sa kojima radim. I to mi uspijeva. Zato što imaju povjerenje, znaju da nisam to čuo, vidio, pročitao negdje, nego da sam to stvarno probao, isprobao ili živio ili ne znam što, tako da imam argumente. Imaš ti argumente i energiju, samo ne može svatko opet, što ti možda ni ne znaš i ne vidiš, ti nisi blagi trener, ti ne ideš okolo i svakome popuštaš onoliko koliko misliš da treba ili da mu, ne znam, da mu udovoljavaš samo da si očisti savjest da je došao na trening. Ti dosta odradiš pravi trening da bi se svi trebali zadovoljno osjećati kad odu van. Za vrijeme treninga ja sam možda čak i grub. A tako treba i biti. Da. Nakon treninga možemo sjest, popit, zajebavati se, možemo ne znam šta. Ali za vrijeme treninga nisam ti friend. No. I neću ti biti friend. Biću ti friend poslije. Ali za vrijeme treninga želim ti dokazat, natjerat te da pređeš neke svoje granice koje imaš u glavi i želim ti pomoć da pomogneš sam sebi. Ukratko, ne? Tako da, jednog prijatelja sam prije nekih, ne znam sad koliko, ima već 10 godina možda, ne? Odao sam je na trčanje, ne? Tišli smo ti na trčanje, na nasip i nisam mu rekao koliko ćemo trčati, nisam ni ja znao. Uopće nisam imao u glavi koliko ćemo trčati, idemo trčati, ne? I krenemo mi trčati i onak, vidim on je ok, bio je pored mene lijevo, ne? Vidim on je ok, ja sam se dobro osjećao, ok, vrijeme, to idemo, ne? I sad mi idemo i to traje. Sad ja gledam njega, čovjek ludi, evo te pizdi, ne? A mislim si ja, jebi ga, tramvaja, nemaš busa, nemaš stanice, nema taksija, nema telefona, nema
mora ići, ne? I mi smo ti tak trčali, čovjek ti je na kraju, kad je to trčao, bio, znači prije toga me htio strpati u top jedno 10 puta, s tim da je bio je teži puno od mene, imao je tada 129 kila. Na kraju kad smo mi završili trčanje, kad je odradio trening, niko sretniji od njega. Da. Ponosniji. A znaš zašto? Zato je pobjedio sebe. Da, tako je. Zato je pobjedio samog sebe. On meni kaže, ti da si meni prije treninga rekao da ćemo trčati, ne znam, 8 km, 10, ja bi ti rekao ne mogu. A naravno da bi ga onda pitao, čekaj, stani, kak znaš? A onda bi mi on odgovorio, znam da ne mogu. Čovjek ne zna koliko može i što sve može. Znaš koliko je trčao na kraju? Ma pričao sam ti to, ne? Znaš koliko je trčao? 16 kilometara. Znači, ja prvi, kad bi mene pitao, ja prvi ne bi to vjerovao da on može. A napravio je to, ne? Tako da to mi je jedna onak životna priča i iskustvo koje mi je dokazalo i pokazalo da u principu pitanje šta je granica, ne? Čovjek može sve, samo ako hoće. Da, naravno. I ta neka svoja životna iskustva pokušavam, da li životno iskustvo koje sam ja doživio, da li životno iskustvo koje sam doživio s nekim drugim, pokušavam iskoristiti u radu sa ljudima. Nije to samo trening, nije to samo da oznojiš čovjeka, ne? Tu ima dosta i razgovora. Da. Znaš, neko ti dođe i ima neki problem, nešto. Pa onda na kraju ispadneš i psihoterapeut. Ne? Često mi znaju doći roditelji sa klincima koji su maltretirani u školi. Čisto im pomoć da steknu samopouzdanje, sigurnost u sebe, da se ne boje, da se postave. Da, vidiš, to nisam ni znao, to mi nisi rekao. Da. To radi Gracie isto u Americi, isto radi taj bullying program. To je odlična stvar. Dolazio mi je jako dugo jedan mali, pazi ovo, mama ga je dovodila iz Svetog Ivana Zelina. Znaš gdje je Zelina? Kako ne bi znao? Znači, Sesvete su daleko, a ovo je to malte neko da ti dolazi iz Karlovca, evo te, ne? Da. I dovodila ga je i mali je, onda sam bio čak jednom organizirao, bili smo u školi. Organizirao sam dolazak u školu, došli smo Slavko Goluža i ja. Slavko ti je tad bio, čini mi se, trener Zagreba. I dolazimo ti Goluža i ja u školu, naravno. Mali nas je pozvao, ne? Tu mu odmah automatski smo mu digli cijenu, ne? Odmah je bio ponosan, sad je pršti od ponosa, naravno, meni drago, ne? I on je nakon toga, kao dijete živno, on je bio jako... Znači, u životu nisam vidio pristojnije, kulturnije dijete. Čak je prekulturan. Daj malo budi bezobraza, ne? I trudio sam se ne da od njega napravim nasilnika ili da ga pokvarim, ne. Nego jednostavno sam se trudio malo da dobije te žestine, malo da ostane pristojan, dobar, kulturan, ali da malo dobije žestine i da se ne da zajebava. A to je što se sad u sjeni nedavnih događaja. Sjećaš da sam ti poslao odmah, ali ti nisi uspio otvoriti onaj video s onim malim što se dogodilo u Kaštelima. Ali mislim, čuo sam naknadno, ne? Da. To je recimo jedna priča koja... A tog ima... To je, pazi, ovo je samo jedan primjer koji je uhvaćen. I dobro su rekli, ali naši borci su se digli na to i reagirali su prvo što je klub njegov napravio, izbacio ga van odmah preko... Znam predsjednika tog. Znam predsjednika tog kluba. Oni su ga izbacili van, vidio sam Plazoblac je isto oglasio i dosta je toga napravio i hrpa njih još, ne znam sve tko, ali strašno se takve stvari događaju. Uopće, znači,
nakon ovog sve što postoji, znači i naši borilački sportovi i borci koji mogu pomoći u tome da se stvori nekakva druga atmosfera. Jedna rečenica mi je baš dobro ostala kad je rekao, ti si jači, ti treniraš ili treniraš si kickboks ili boks pa daj, stani u obranu takvog nekog. Kako možeš to gledati? Ali ti recimo, znaš i sam koliko su dobar dio boraca, koliko su empatični, koliko su osjetljivi na nepravdu kad vidite tako nešto. To je najgora stvar, jer pogotovo što si jači, što si utreniraniji, što si bolji, imaš taj veći osjećaj i feeling i ne moraš se pokazivati, ne moraš na glavu skakati. Gledaj ovako, u dvorani za boks, judo, hrvanje, kickboks, tajlandski boks, jiu, znači u svim dvoranama gdje se ljudi bave borilačkim sportovima, otprilike vlada neka, ajmo reći, neki isti, ako ne isti, onda sličan kodeks. A to ti je da jednostavno ljudi koji se bave borilačkim sportovima ne trpe, ne vole nasilje i življavanje nad slabim. Borilačka dvorana ti je fenomenalna, znači ti odgoj dobiješ doma, dobiješ u školi, dobiješ na ulici, ali ti u dvorani za borilački sport dobiješ jednu drugu vrstu odgoja i dobiješ ono što ne dobiješ nigdje. Naučiš se poštovat i poštivat. Da li starijeg, da li nadređenog, da li iskusnik, kako? Ja sam ti imao 15 godina i neću nikad zaboraviti, trener meni dao nešto da radim, ne? Ja sam ti to sad radio mjesec dana i ti meni nakon mjesec dana dosadi. Ja vidim, trenu, mogu ja, mali daj šuti, nisam te nikad pitao, radi. Meni dosadno, dao mi je zadatak šta da radim. Ja radim to mjesec dana već, ne? A on zna zašto ja to radim mjesec dana. I ja opet drugi dan, trenu, mali, kaj sam ti rekao, ne biti dosadan, ne? Dobro. 3., 4. put ja njega pitam, šti sparirati? Da, hoću, super, može. Aha, da on meni lakše. Ali to ti je bila samo prikrivena varka. Dao mi je lakše, ali zajebanog frara. Frara, ja ću sad sparirati. To je to što sam htio, ne? Stari moj, mi smo ti sparirali i ja ga slučajno, znaš pošto je bio već formirani stari boksač, bio onako opušteniji i sa mnom i ja ga slučajno pogodim. To je bila greška. Ja sam mislio da ima 4 para ruku, to jest 16 ruku. Majko mila. Kako me, znaš šta, dan danas se sjećam tih batina, to je bilo prije 30 godina. Nikad, ali nikad više od tada se nisam pravio pametan. Uglavnom, da skratim, izgubio mi se onaj prefiks naj. Više nisam bio najpametniji, najbolji, najzgodniji. Skužio sam neke stvari. Prošao sam jako puno boksačkih dvorana. Vidio sam jako puno ljudi koji su prošli kroz boksačku dvoranu. Jako malo ih je ostalo. Da, zato ti koji nisu ostali, onda su napravili ovakve gluposti ko ovi klinci u Kaštelima. Da. Ti, da bi sport općenito je muka i pogotovo gdje moraš skidati kile, trenirat jako, žestoko, to je teško. I to mogu samo rijetki. I u principu ovi koji dođu u boksačku dvoranu zato da nauče maltretirati druge, ne ostaju dugo. No, to je kod nas isto. Dosta ljudi otpadne i ode. Sad ne znam šta kasnije bude, to ti znaš bolje, ali da, to je obično tako.
jer se stvarno neka i frustracija se tu prenese i tu se liječiš u biti, ispucaš tu svu svoju negativnu energiju, odradiš, iznojiš se stvarno, ako odradiš kvalitetan trening, što si rekao, cilj ti je preživjeti, ostati sam sa sobom, ali osjetiš taj tu žar, čar borbe. To mnogi ljudi ne osjete. Osjete taj jedan na jedan, taj odnos, osjete tu izmjenu energije, znaš, osjete nadmudrivanje, osjete to energetsko pražnjenje, to je strašno bitan element. I on te već polako i tako je. I recimo, ono što mi recimo u G isto znamo, što je jako bitno, prvo što naučiš je, kaže, nauči se predat, nauči se tapkat. Znači, prihvati da je netko u ovom trenutku bio bolji. Znači, i mnogi nisu imali taj element, pa se pokušava boriti, pokušava izbjeći to, samo se još više ili ozlijedi. To ti ima veze sa nekim ponosom, egom. Ali to je prva stvar koju naučiš. I kad naučiš, znači, predat, tapkat, kad naučiš ovoga pustit, ulaziš u novi ciklus i kreće nova bitka. I tak imaš 100 u danu. Imaš jednu fenomenalnu posljedicu koja kaže da bi primio medalju, moraš spustiti glavu. Da, točno. Ma to sam ti htio reći, znaš što me onako generalno smeta, i kod nas i vani, bilo gdje, kad te netko, taj netko je, da li je osoba, da li je skupina ljudi, kad te pokušava staviti u nekakve kalupe, kad te pokušava staviti u nekakve okvire, to me jako ljuti. A to radimo od početka, mi sebi oduvijek. Znači, cijelo društvo pozicionirano tako da si ti uklapljen u nekakav kalup. Znači, u koju školu ideš, što ćeš biti? Znači, ako slučajno odeš u nekakvu široku prizmu, kao što je, recimo, gimnazijum, vježbalište, odmah automatski opet pripadaš u određeni krug. Znači, ti si cijelo vrijeme, mi imamo zvanje i zanimanje. Znači, mi smo cijelo vrijeme u nekakvom kalupu. Ti ne možeš biti, recimo, ne postoji zanimanje slobodnog mislioca ili ne znam, bilo čega ili što želim biti u određenom trenutku. I recimo, do sad smo bili ukalupljeni sa raznim smjerovima, znači u kojima se razvijamo, a današnje društvo zahtjeva nešto sasvim drugo. Mi smo počeli poistovjećivati to naše nekako formalno obrazovanje sa onim što bismo htjeli raditi i tu je počelo dolaziti do neke diferencijacije. Počelo se odvajati, ta dva smjera više nisu bili paralele, nek su svako otišlo u svom smjeru. I danas se traže specifična znanja, specifične vještine koje moraš, ukoliko te zanima određena grana ili nešto što želiš, što radiš, moraš akumulirati ili akvizirati na nekakav način potpuno neformaliziran. Znači, moraš raditi na tome da stekneš to znanje. Znači, u kojoj god se grani sporta, znanosti ili ne znam, bilo čega znači radilo, imaš nekakav smjer koji sam biraš. Biraš sam nekakav svoja znanja. Pa pogledaj recimo dokle su sportski kampovi otišli. Ti tražiš dalje kako biti bolji. Više nema ti da odeš na, držiš se programa propisanog na 4 stranici ili ne znam negdje i sad je to. Ljudi testiraju što je najbolje za njihovo tijelo, kako najbolje će reagirati, kakvi suplementi, faze odmaranja, toliko toga novoga i svaki dan dolaze neke nove stvari da moraš jednostavno rasti u tome. Ja gledam, evo recimo u ovoj mojoj struci, opet se sad stavljamo neke kalupe, iako ja baš stvarno me zanima široki spektar toga. Čekaj, mogu ti reći malo, čim se ti baviš? No dobro, doćemo na to. Ali stvarno me zanima široki spektar toga i bavim se svačim, ali evo recimo sada oduvijek cijeli život je nekakva paralelna crta linija mog života bila vezana uz IT i tehnologiju i od najranijih dana, sjećam se još od prvog ZX Spectruma i Commodorca i programiranja u Cubase, to jest u Basicu tada, znači na Commodorcu, pa Pascal Fortan, to su bile prve ljubavi C++, Borland C++, i ne znam, sav taj nekakav timeline. Ja se sjećam samo Commodorca. Commodore 64. Da, bio 64 kilobitni 128. I znači u količini memorije koji su mogli to je bila radna memorija, znači ono koju su mogli spremati u tom trenutku. Ko je to? Čekaj, nema mi reći. To je negdje 85. 6. Tu su te godine, tako, da. 85. 6. 80, ja mislim da sam prvo Commodorca dobio 88. ili 87. Tako, što je već bila verzija 2
već su bili bolje dizajnirani, ljepši i tak složeniji i to. I sad ti pokušavaš, recimo ja sad radim na svom jednom startupu, na jednom projektu za koji sad trenutno okupljam i dobar tim i odlično sam putu, imam stvarno već sada odlične ljude koji rade na tome. I radim na jednoj novoj tehnologiji koju pokušavam na tom jednom konceptu kojeg sam sam dorađujem već godinama. Znači, prve su se uopće, ajmo reći, iskre toga javile 2011. 2015. sam prvi koncept napravio, evo sada, kako se tehnologija mijenja, ja se prilagođavam cijelo vrijeme taj projekt, znači tu nekakvu viziju, nekakvu ideju, tim okolnostima, ajmo reći. Znači, okolnosti se mijenjaju, to su koje se mijenjaju, tehničke, znači neke tehničke tehnologije, osobine tehničke i recimo, evo sad 5G mreža dolaze manje na niže latencije, znači veća propusnost, bandwidth, hrpa nekakvih stvari koje su strašno bitne u ovome što ja sad radim. I sad se polako poslaguju karte, ali ti cijelo vrijeme postoji ta metoda kao waterfall metoda gdje ti zadaš si nekakav određeni cilj i na kraju moraš postići određeni rezultat, moraš ga ostvariti kroz niz nekakvih koraka. Sad najme govorimo o tome što ti radiš. Da, ali tako, to je primjenjivo u apsolutno sve jedan spektar u životu. Ali mi radimo tu metodologiju Agile koja se mijenja. Znači, ona je promjenjiva, ona je agilna, naravno. Mijenja se u svojstvu, znači mijenja se onoliko koliko je potrebno ju promijeniti da bi ostvarila određeni cilj, da bi postigla nešto. Znači, ti opet zadaješ nekakvu teoriju, zadaješ nekakav teorem kojega pokušavaš ostvariti. Pokušavaš vidjeti koliko je to moguće. Evo sad, jučer slušam baš jedan isto video jednog IT-evca, Sam Altman, koji govori o startupima i sad prolazimo nekakva standardna pitanja, ima tu niz standardnih koraka koje moraš zadovoljiti da bi uopće tehnički to prošlo, ali kaže, postoji jedna magija, jedan čarobni trenutak u životu startupa i njegovog foundera kada ostvaruju stvari za koje ne znaju još da ih ne bi smjeli moći napraviti. Znači, tek kad uđeš, kad postaneš uklopljen u određenu kao što si ti malo prije rekao, znači u nekakav kalup, onda shvatiš, aha, mi to ne smijemo raditi, mi to ne bi smjeli znati raditi. A ti si već tad preskočio nekoliko koraka, stvorio si neku novu tehnologiju, neku novu priču. I jedno od tih pitanja, tim što VC-evi investitori vole postavljati, kažu, a zašto baš ti? Zašto ne? Svaki dan svijet bi trebao biti nekakav, raditi inkrementalni napredak svaki dan, svake sekunde. Sad bi ja tebe htio nešto pitati. Daj mi reci, zadnjih 10-15 godina nove ideje, programi, tehnologije, da li bi se desile, da li bi bile napravljene da su ljudi bili u kalupima? Pa nikad ti neće niko ukalupljen to napraviti. Ti ne možeš ostvariti, ne možeš napraviti iskorak ukoliko si u sustavu koji ima strogo definirana pravila. To ti je prenesena priča, analogija Matrixa. Znači, tek kad počneš razmišljati outside of the box i izvan tih pravila, tek možeš onda skočiti nešto probati napraviti, promijeniti nešto u tom kodu. Jer on je strogo definiran. Ti si unutar 9 to 5 job i on ti pruža neki osjećaj kvazi sigurnosti, koja je daleko od toga da je to sigurnost. Ali opet, nikad nećeš moći u tome iskočiti. Jednostavno se moraš maknuti i probati ispustiti. Ja sam shvatio u jednom trenutku da je meni važnije probati složiti i ostvariti taj koncept, nego uspjeti u tome. Znači, uspjeh je posljedica nekih događanja koji dobiješ opravdanje drugih ljudi da je to bilo legitimno, da je to bilo ispravno i da je to bio put, recimo, koji se poklopio u vremenu i prostoru. Znači, bilo je pravo vrijeme lansirati nešto. Sad, da, to ti je tako, ali to ti je tako svako. Slažem se. Pa tako i u sportu, i u poslu, i na kraju krajeva, i u životu. Tako. Vidiš, sretneš, naiđeš na ženu i sad, a to je isto rizik. Hoćeš, nećeš. No. To bar znam ja. Slažem se ali evo, dosta je sad taj put zanimljiv i on jednostavno zahtjevan, ne možeš tu biti sam, to sam shvatio odmah. I ti kad počneš raditi sa timom,
kad on počne davati svoje nekakve isto inpute, to eksponencijalno postaje bolje. Cijeli proizvod postaje bolji, kompletniji. Gle, Postaje... čovjek i magarac su pametniji od čovjeka. Da. Tako da, nemamo što dalje pričati. Tim. Pa više može napraviti tim nego jedan čovjek. To je bilo i bit će, ne? Mi sad, evo, u ovom trenutku imamo, mislim da imamo stvarno dobre šanse napraviti veliki iskorak. Sad smo u fazi toga da kreću, to se trebalo sve dogoditi puno ranije, ali opet kažem, opet se vraćamo na okolnosti korona i to, ali nije bitno. To je sad isto, imali smo u tom vremenu, znači u tom poklonjenom vremenu, ajmo reći, posuđenom vremenu, borrowed time, imali smo priliku izbrusiti neke svoje ili pogreške ili pojačati vještine, dići se na jednu drugu, elevirati na jednu bolju razinu. No što ću ti reći? Pa to ti je, ja bi ti to mogao poistovjetiti sa sportom i usporediti sa sportom. Što više puta pogriješiš, ne kažem da ćeš prije doći do nekakvog cilja, ali ćeš usavršit ćeš to što si htio. I poboljšat ćeš i popravit ćeš to što si htio. Pa, kad si ti čuo ili vidio da je neko nešto napravio iz prve? Naravno, to sve stoji. Samo, evo, kažem, treba preskočiti neke... I imamo mi tu niz ograničenja. Imamo geografsko ograničenje. Ti isto jako dobro znaš što znači za borca iz Hrvatske uspjeti, ili što znači kada netko iz Hrvatske uspije opet preskočiti neke razine, za razliku, recimo, da je boksač pa da se u Njemačkoj rodio, recimo, u Americi. To su... Sad mi pao na pamet Luka Modrić. Koliko je Luki Modrića? U svijetu. Uzmi bilo koga znači, koji su postigli neki svjetski rezultat, to je sve, eto, 1 in a million ili 10 million, 100 million, nije bitno. Ali teško je sad, jer mi znamo, teoriju smo naučili, sad idemo probati tu tehnologiju plasirati i tek sad izlazimo s tim van. Još niko ne zna o čem se radi i to je sada... Ne znam nije. Ne znam nije. U stvari ispričao sam mu nekoliko puta, ali... Meni to... ali ovoga... Ma ne, pa gle, prvo ne razumijem te. Ti meni pričaš na hrvatskom, a to meni zvuči kao da mi objašnjavaš na kineskom. Ne? Ali dobro, uglavnom, konačan rezultat će biti sasvim nešto drugo. Tako da, evo, na dobrom smo putu, pa ćemo vidjeti. Ja sam isto sad otvorio svoj kanal gdje pokušavam voditi sam svoj osobni vlog, sam sa sobom, gdje pokušavam staviti, izreći te misli u tom trenutku, da se sjetim te energije, da se sjetim smjera i smisla tog trenutka. Da me podsjeti na što sam u tom trenutku mislio. To mi ide onom, svi veliki ljudi u svoje vrijeme su smatrani luđacima. A da, gledaj, dobro, ima i toga, ali evo recimo, ja sam sebi, opet za razliku od, ne znam, trenda danas, volim puno pisati, zapisivati. A ti da bi uspio, zapamti jednu stvar, malo sam stariji od tebe, ali ti da bi uspio u bilo čemu, moraš biti lud. Ma da, moraš biti pozitivno lud, ne ono za psihijatriju, nego moraš biti luđak. Moraš biti luđak koji ima svoj san, cilj, ideju, to je tvoje. Da, točno. I uhvatiti to ko pitbull i samo tako možeš uspjeti. Ali zašto je recimo vlog? Zašto je to zanimljivije? Zašto je to recimo bolje? Zbog, na primjer, puno bilježnica imam ispisanih. To da ti vidiš na šta to liči, to je, ne znam, 50 bilježnica, rukopisa, raznih ideja, sve. To je, onda pokušavam, uvijek kad to napravimo, da znam da ću morat proći ponovo kroz to, iskenirati, preslikati, probati replicirati što sam u tom trenutku mislio, ali ako si dovoljno detaljno to ne zapišem, i ako to stvarno nije obrazloženo do krajnje granice, ode misao, ode bit. I ti sad imaš jednu strukturu. Ja znam napraviti nekad i matematiku napisati, raspisati određenu interakciju, nekakvu korelaciju određenih modula, nekakvih algoritama koji su meni sad apsolutno jasni. Znači, imam tehnologiju, imam početak kojeg sam uzeo iz ne znam, jednog correlation engine s kojim sam radio, uzem taj kernel density estimate, to je znači nekakav okvir tehnologije na kojoj radim i sad je meni jasno što ja želim postići. Aha, ok, skužio sam, ovo su ti problemi, ovo je rješenje, da sam riješio. Ako dovoljno dobro ne raspišem to, ispari bit, tebi ostanu prazni kosturi, kao recimo sveučilišna bolnica. Ona ima infrastrukturu ogromnu, potpuno prazna iznutra i nema.
I ti tu moraš energiju i misao prenijeti ili na video, ili sa ljudima, ili u nekakvom brainstormingu, u nekakvom razgovoru. To mora imati nekakvu celinu. I najčešće, to je neko moje životno iskustvo, najčešće će ti se lampica upaliti kad se najmanje nadaš. Kopaš, radiš i samo jednog dana ti se upali lampica i sjetiš se nečeg, neke sitnice, gluposti, a cijelo vrijeme ti je bilo tu. To sam baš neki dan rekao jednom prijatelju, ti primijetiš, čuješ na televiziji, negdje se krećeš, negdje se nešto događa i pratiš. Ja uvijek isto izbjegavam beletristiku, znači na to pod time mislim i svakidašnje događanje i to. I čujem neku stvar, čujem neku riječ, čujem nekakav pojam koji je sličan nečemu što bih mogao povezati, korelirati s onim što trenutno radim. To nije ta riječ. Ja kasnije se vratim, izvrtim film, otvorim tu seriju, televiziju ili nešto što gdje se to gleda, neki dokumentarac, bilo što. I čujem da to nije to isto, da nije istovjetna riječ, ali je slična nečemu što mi da novu ideju za nekakav projekt. Svaki dan imaš 100 nekakvih ideja. Znači, samo ih trebaš, svakoj trebaš dati priliku, dopustiti joj da ju probaš ostvariti i da se ona proba samu sebe ostvariti. Jer ta ideja, da ona sazri u nekakav koncept koji bi ti mogao upotrijebiti u tom. Znači, ja sam sad, mi radimo na toj tehnologiji i sad imali smo tu nekakvih malih prijepora oko toga na način na koji to treba prezentirati. Da li to treba odraditi čistu tehnologiju prije toga, da li treba ići u full blown priču, znači nekakve platforme gdje možeš, gdje ti daješ kroz svoje ideje, daješ smisao toj tehnologiji. Šta ona sve može? Šta je moguće sve s time napraviti? Tehnologija sama po sebi koji sve drugo, nema smisla ako nema primjenu. Koji kotač. S kotačem ne možeš ništa ako nisi na njega stavio kola, ako nisi njega stavio pod žito, ako njega nisi bilo šta napravio, onu svrhu koju kotač može izvršavati. I došli smo do toga da u biti treba zadovoljiti sve te aspekte. Znači treba raditi na tome kao da te sluša netko ko može shvatiti samo tu priču o nekakvoj ideji, treba netko ko može shvatiti, kad ideš nekome ko može shvatiti samo jednu stvar koju ta tehnologija može raditi, znači to je nekakav use case koji on razumije, znači to je njegova nekakva primjena unutar tog zatvorenog balona u kojem oni žive, ili idemo na full blown priču gdje ukoliko uspiješ sa svojom energijom i sa svojim nekakvim iskustvom i znanjem koje stječeš već 30 i nešto godina, samo akumulacije znači svih tih aspekata, znači određene grane, određenog znači, IT-a, gdje možeš izaći van i prenijeti tu energiju, a vidiš ovo se treba koristiti. I sad se mislim da se klapaju karte. Evo, platforme koje trenutno su glavne imaju određena zasjetenje, stagnaciju, određenim razvojima. Znači, moramo preskočiti tu stepenicu. Došli smo do trenutka gdje je inkrementalni rast stao, evolutivni rast, i moramo dozvoliti da se dogodi mini revolucija. Kao i svaki puta u povijesti, ona mora promijeniti parametre, ona mora promijeniti paradigmu i onda u tom postavljamo nova pravila unutar toga. I onda će sve drugo pratiti. Jer mi do jednog trenutka, software znači i nekakve ideje prate tehnologiju. Dolazi gdje mi moramo, kad promijenimo način razmišljanja, donesemo novu nekakvu platformu, novu tehnologiju, tehnologija se mora promijeniti da bi nju pratila. Jer smo to dozvolili. Znači mi smo korištenjem puno sadržaja dozvolili da smartphone prevlada na sceni. I on je počeo pratiti ono što smo mi željeli i što se nama događalo na ekranima. I ti govoriš o revoluciji. Pa uvijek nekakva mini revolucija mora se dogoditi. Znači mi sad radimo na tome. Sad da to nije nekakav nismo napravili memorijsku karticu koja je do sad mogla spremati 64 GB pa smo na 128. To nije revolucija, to je čista komercijalna primjena. Znači on ima ciklus koji već 20 godina prodaje pod isto, oni mogu tu tehnologiju proizvesti možda prije 10 ili 15 godina. Nije bitno, ali on nju polako prodaje da bi što više uspio komercijalno to plasirati. Ma ne, čuj, gledaj, ja ti želim šta ti kažem, da slomiš noge. Break a leg. Evo, to sam htio sam sad u ovoj prvoj emisiji da popričamo otvoreno, porazgovaramo, kako je zamišljen ovaj koncept i razgovora, tako ćeš se svima... Dobro, ovo je prvi. Ovo je prvi, znači ovdje smo razgovarali i ti si govorio o sebi, tek toliko da... Ali mislim da će
razgovora u razgovor biti to sve opuštenije, tečnije, bolje. Pa i sad smo opušteni. Samo kažem da uz niz nekakvih zanimljivih sugovornika uspijemo barem pretočiti dio te zanimljive atmosfere i drugima. Pa dobro, ali će bi ljudima biti interesantno. Ja se nadam. Da. Ništa, hvala lijepo što ste nas slušali, što ste nas istrpili do kraja. Nadam se da ćemo biti i zanimljivi i bolji iz emisiju u emisiju, iz razgovora u razgovor, tako da kažu da se prvi mačići baci u vodu. Valjda nas neće baciti u vodu. Da. Ali hvala i tebi i idemo dalje. Pozdrav, bok.